Baengh orn ndorm. Baengh orn nyei fai mienh muoz? Baengh orn nor mbuo huin, huin zaaix, huin mbiaauc, huin nqa'haav nqaang wuov ndaangc gorngv haih bun mbuo doic oc. Mbuo doic mbuo kaeqv laengz zingh a'hneiv gorngv duqv buangh meih mbuo oc ih hnoi. Tov zipv mbuo yietc zungv ganh oc. Laengz zingh Tin-Hungh. Ih ndorm aengx duqv mbuo maaih mienh muoz doic duqv daaih caux mbuo caux jienv juangc zoux leiz-baaix nduov. Mbuo tov zipv nduov longc ciang gorx mbuo i hmuangv daaih caux jienv mbuo zoux leiz-baaix caux wuov longc ciang nauz mbuo i hmuangv yiem Canada caux jienv mbuo zoux leiz-baaix. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo jiex jauv daaih nziaauc yie mbuo daaih mangc yie mbuo caux jienv zoux leiz-baaix. Laengz zingh Tin-Hungh. Mv gunv mbuo yiem haaix, haaix zanc mbuo juangc jienv baaix ceng Tin-Hungh se benx haaix nyungc biauv mienh oc. Laengz zingh Tin-Hungh zipv mbuo yietc zungv oc. Ih ndorm mbuo ganh nyei jiu-baang doic caux kaeqv mienh daaih caux jienv mbuo ih ndorm zoux leiz-baaix. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Hnangv naaiv nor ih zanc mbuo tov mbenc mbuo hnyouv baaix ceng Tin-Hungh oc. Ziouv aac, mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Ziouv meih beu jienv mbuo yiem norm leiz-baaix duqv Ziouv baengh orn mingh daaih bieqc cuotv duqv Ziouv baengh orn. Ziouv nyei en nzie yie mbuo, yaac nzie jienv mbuo hmuangx baengh orn nyei jiex muonz duqv hitv kuonx, yie mbuo sin zaangc duqv hitv kuonx jiex ndorm. Ziouv meih gapv yie mbuo yiem Ziouv nyei biauv. Ih zanc Ziouv aac, yie mbuo jiez gorn baaix ceng meih yaac muangx Ziouv nyei doz. Tov Singx Lingh gaax yie mbuo hingh jiex nzengc nyauv hnyouv nyei sic, maaih hnyouv ga'naaiv buix, tov bun yie mbuo an njiec norm ziangh hoc bun yie mbuo guv jienv baaix ceng Tin-Hungh oc. Bun yie mbuo haih duqv haiz Ziouv nyei sing-qiex yiem nzung, haiz Ziouv nyei doz yiem nzung, yaac haiz Ziouv nyei, Ziouv yiem ziepc nzaangc jaax oc. Ziouv laengz zingh Ziouv Tin-Hungh ih ndorm. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix mbuo dongh yiem, bun yie mbuo maaih nziex nzingc hnyouv guv jienv baaix ceng Tin-Hungh. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Ih ndorm nyei nzung, bun ih ndorm nyei nzung, bun yie mbuo nyei sing-qiex baaux daaih ndaang nyei taux Ziouv nza'hmien, dongh haih bun mbuo nyei mbuox duqv zipv ceng nyungc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Ziouv aac, ih zanc yie mbuo jiez gorn zoux leiz-baaix, mbuo tov Singx Lingh ceix mbuo dongh yiem, juix norm ziangh hoc bun Ziouv Tin-Hungh dorh yie mbuo nor daux gaux korv leiz-baaix dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Dor ziec Ziouv Tin-Hungh oc. Ih ndorm mbuo daaih gapv zunv daaih zoux leiz-baaix. A'jang ndau wuov saeng gorngv oc, mbuo baengh orn yietc zungv fai? Baengh orn nyei. Baengh orn oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Ndau wuov duqv i norm week, yie mingh wuov Hong Kong, Hong Kong ตลาด oc. Yie niouv cie mangc nqa'haav maiv maaih cie, yie niouv, yie toix cie nor, haiz bungx daaih haeqv daaih yie gorngv nzunc nor, ninh mbuo call ตำรวจ nor, yie mv duqv buangh yietc ตำรวจ. Liuz haiz dungx daaih lorz maaih jiex ong cuotv daaih, yie naaic gaax ninh ok nyei fai nor, ninh gorngv mv ok nor. Ninh gorngv mangc gaax meih cie zong nyei cie nor. Yie gorngv nyei cie aiv daaih, meih cie hlang daaih ninh nuqv gu'nguaaic. Yie gorngv nyei cie yiem ga'ndiev hnangv nor. Ninh gorngv, yie naaic gaax ok nyei fai nor. Haiz haaix zanc Singx Lingh mbuox gorngv zuqc jatv jatv nor, yie zuqc jatv jatv, oh sorry nor, nor gorngv liuz naaic gaax ok. Ninh gorngv ok mv baac haaix zanc meih dauh ken jienv ninh bieqc cie nor, ninh ganh niouv mingh nyei. Wuov laengz zingh Tin-Hungh oc. Ga'zien haiz Tin-Hungh ga'zien haiz ndau wuov ปกป้อง haaix nyungc protect, mbuo mienh waac heuc nyei, biou jienv mbuo mingh haaix nor. Ga'zien laengz zingh Tin-Hungh oc. Mbuo hnoi baav ninh mbuo mv buatc mbuo maengc, mv baac Tin-Hungh bun fin-mienh Singx Lingh daaih gunv jienv mbuo oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Hnangv naaiv ih ndorm bun mbuo zoux yietc nyungc oc. Yie ndau wuov sieqv dorn wuov yie zoux oc. Bun mbuo, mbuo daux gaux naaic mbuo nor zoux deix baav hnangv nor fai? Bun mbuo zoux gaax. Ziouv Tin-Hungh. Ziouv Tin-Hungh. Ziouv Tin-Hungh. Ziouv Tin-Hungh. Hnangv nor nor. Hnangv nor ndaangc. Ziouv Tin-Hungh. Ziouv Tin-Hungh. Ziouv Yesu. Ziouv Yesu. Ziouv Singx Lingh. Ziouv Singx Lingh. Maaih oc, zoux maaih oc. Ziouv Tin-Hungh. Ziouv Tin-Hungh. Ziouv Yesu. Ziouv Singx Lingh. Hnangv nor zoux gaax. Ziouv Singx Lingh, laengz zingh jienv oc. Mbuo maaih buo dauh mv baac benx yietc dauh Tin-Hungh oc. Hnangv naaiv ih ndorm bun mbuo haiz orn hnyouv mbuo ganh, bun mbuo fungx mbuo hnyouv bun Tin-Hungh baaux nzung mv zeiz duqv nyaiv. Mbuo weic baac Ziouv Tin-Hungh, mbuo faaux tin-dorngh nor mbuo nyaiv nor, dangh ga'hlen mienh baaux nor mbuo nyaiv ninh mbuo nyei. Mbuo zuqc baaux ceng Ziouv Tin-Hungh oc. Ok nyei fai? Ok nor bun mbuo souv jiez sin oc. Haaix dauh souv duqv nor souv. Mbuo haiz zingh jiex daaih bun mbuo. Diex ndongc haaix doz. Bun mbuo nzuonx lorz Tin-Hungh, bun mbuo yongc mbuo nyei hnyouv faaux, bun mbuo nyei gouv mbuo hnamv Tin-Hungh. Ih ndorm bun mbuo nzuonx daaih lorz Ziouv Tin-Hungh, bun mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh maiv guangc. Meih maiv hnamv yie hnangv daaih. Mv baac maiv diuc meih zoux duqv longx. Meih zorngv maiv mbuonx horngh, maiv maaih wuov jauv. Meih zungv muangx longx yie kuinx nyei waac. Meih zungv muangx longx yie kuinx nyei waac. Aamen. Bun mbuo hiuv duqv jangx Tin-Hungh nyei dauh hnamv oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Se gorngv mbuo maaih ziex nzunc bun mbuo hnangv dorn-faix nor, mbuo mingh nzuonx lorz Tin-Hungh nor, mbuo aengx guangc ninh, bun mbuo duqv la'kuqv Ziouv Tin-Hungh, bun mbuo nzuonx daaih nyei lorz Zaangc Diex. Maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo hnangv Tin-Hungh. Tin-Hungh ga'zien hnamv haic mbuo. Bun mbuo nzuonx daaih zoux nyomc hnyouv faix, bun mbuo gorngv, Tin-Hungh aac, yie oix nzuonx lorz Ziouv Tin-Hungh, gorngv bun yie hnyouv haih buangh Ziouv Tin-Hungh, bun mbuo lorz Ziouv Tin-Hungh nyei hnamv. Tin-Hungh zuov jienv mbuo, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Ziouv daaih. Aamen. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun mbuo zueiz njiec. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun mbuo tov gauh youz fu hinv oc. Jiez sin daux gaux. Mbuo daux gaux fongc horc oc. O yie mbuo lungh zaangc Diex Tin-Hungh aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv Yesu. Ziouv aac, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh ih hnoi yie mbuo a'hneiv haic duqv gapv zunv yiem Ziouv Tin-Hungh nyei biauv buoqc zaangc meih. baaix ceng Ziouv Tin-Hungh. Ih zanc yie mbuo yaac oix longc norm qangx fongc horc yie mbuo zornc duqv nyei zinh nyaanh, bieqc duqv nyei zinh nyaanh weic zoux Ziouv Tin-Hungh nyei gong. Tov Ziouv Yesu Tin-Hungh tengx yie mbuo laanh laanh mienh, bun yie mbuo buangv hnyouv buangv eix nyei fongc horc bun Ziouv Tin-Hungh, bun yie mbuo haih longc nzengc hnyouv fongc horc bun Ziouv Tin-Hungh, weic zuqc yie mbuo hiuv duqv gorngv nyungc-nyungc dongh yie mbuo duqv nyei maaih nyei se Ziouv bun daaih. Ziouv bun qaqv yie mbuo zoux gong, ndau wuov yie mbuo cingx haih lorz duqv nyanc lorz duqv hopv, naaiv se Ziouv Tin-Hungh nyei en. Dongh yie mbuo maaih nyei nyungc-nyungc yaac Ziouv nyei, mv zeiz yie mbuo nyei. Hnangv naaiv bun yie mbuo bieqc hnyouv taux fongc horc nyei jauv, bun yie mbuo haih ziepc zuoqv nyei fongc horc bun Ziouv Tin-Hungh weic zoux meih nyei gong, zunh meih nyei kuv fienx mingh gormx lungh ndiev, bun mienh haih duqv nzuonx daaih goiv hnyouv sienx kaux Ziouv Yesu, bun ninh mbuo lingh wuonh duqv njoux. Yie mbuo laengz zingh Ziouv. Ih zanc yie mbuo daux gaux fongc horc dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Bun mbuo aengx baaux diuh nzung oc, benx mbuo mbenc mbuo hnyouv oc, bungx jienv oc, hnangv deix biaa dauh sieqv dorn maaih cong-mengh. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh weic ndorm bun mbuo duqv benx mienh hngongx biaa dauh, mv baac bun mbuo duqv biaa dauh benx cong-mengh dauh oc. Tin-Hungh ceix fuqv. Laengz zingh dorh nzung guanh, laengz zingh dorh nzung guanh caux jienv cietv dorh mbuo yietc zungv mbenc mbuo hnyouv. Ih ndorm haiz nor haiz hnyouv gauh ตื่นเต้น deix fai mbuo hnyouv gauh haiz, gauh mbuo hnangv gauh nangh deix oc. Mbuo haiz baaux nzung gorngv mbuo hnangv jangx gorngv mbuo collectively mbuo juangc jienv baaux nzung haiz maaih mbuo nyei sing-qiex gengh haiz maaih eix leiz maaih buangv qiex nzengc bun Tin-Hungh oc. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo ih ndorm baaux nzung guanh dorh jienv mbuo mbenc mbuo hnyouv muangx Tin-Hungh nyei doz. A'jang mbuo baaux taux wuov daauh diuh hnamv, daauh dangh nyei hnamv, meih mbuo haiz haaix nor? Yie ganh nor haiz hiuv duqv gorngv mbuo beiv taux mbuo i hmuangv dorng jaa oc, Kuv jangx mv gaengh longc nor, mingh haaix ndau nanv nyei buoz heuc mueiz dorngh heuc hnangv ninh. Longc 20 hnyangx, 2 hnyangx, 3 hnyangx, 5 hnyangx, 10 hnyangx nor, dauh ong-jieqv mingh ndaangc, dauh jauv la'hec gux nqa'haav. Nyorx mingh laanh wuov, yie cuotv, yie gorngv go gorngv fatv, nyorx mingh laanh last Sunday mingh laanh cuotv gaengh daaih yie daaih hngongx jienv nyei mingh cie liuz, ziouc daaih ga'naaiv hngongx aqv. Mv zeiz hnangv naaic, cuotv jauv daaih hngongx jienv mingh nyei, mingh mv zuov yie. Yie gorngv jiex jangx gengh zeiz aqv oc. Mbuo dorng jaa lauh daaih mbuo la'kuqv mbuo nyei cai-doix mingh nor, mbuo cuotv jauv daaih hngongx jienv mbuo mangc jienv mbuo mv hiuv duqv, yaac mv gorngv meih dorngh, yaac mv nanv buoz, yaac mv koi gaengh bun mbuo nyei cai-doix bieqc. Mbuo jaax beiv taux gorngv gengh oc, zinh hnangv nyei mbuo gorngv beiv taux dorng jaa nyei jauv fai gorngv taux mbuo hnamv Tin-Hungh nyei jauv fih hnangv nyei oc. Ih jaax lungh ndiev gengh maaih ziex nyungc laanh mbuo bun mbuo leih go Tin-Hungh. Nzung, ih ndorm nzung bun mbuo jangx taux, mbuo aengx zuotc daaih nqaang daaih jangx taux daauh dangh mbuo nyei hnamv. Mingh mbuo jangx duqv nor mueiz fai wuov Joey ninh zanc-zanc gorngv jangx taux bun mbuo jangx taux wuov zanc mbuo zipv buoz Tin-Hungh nyei ziangh hoc, mbuo jiex leiz nyei ziangh hoc gengh maiv haih la'kuqv oc. Wuov zanc naaic mbuo nyei hnamv bun Tin-Hungh gengh jorm gorx, beiv duqv mbuo ih zanc, beiv duqv mbuo ih zanc mbuo nyei jiu-baang dauh dauh oc, mbuo nyei hnamv bun Tin-Hungh se hnangv wuov zanc nor oc. Hnangv nor laengz zingh Tin-Hungh. Gorngv jatv deix bun mbuo m'zing nzang deix oc. Ih ndorm yie dorh Tin-Hungh nyei waac daaih taux mbuo yietc zungv yaac benx da'yietv bun yie ganh duqv hoqc hiuv fih hnangv nyei. Liuz, bun mbuo jangx taux janx waac maaih joux waac heuc steward. Gorngv meih mbuo haiz mv hiuv duqv mbuo mienh waac faan daaih gorngv benx gunv gong mienh fai? Gorngv mbuo haiz mv joux waac nor mbuo hnamv taux haaix nyungc? Maaih deix steward naaic maaih deix janx nyei waac gorngv zoux gong mienh yiem wuov domh jaqv fai dongh wuov hnangv maaih deix mbuo bieqc jienv mingh nziaauc ziex hlaax nyei ziex hnoi nyei, ninh mbuo mbenc gong mienh, mbenc la'nyanc hopv mienh oc. Maaih deix yaac beiv taux mbuo bieqc nzangc-ndaix, ninh mbuo zoux gong yiem nzangc-ndaix, flight attendant oc. Nziex mbuo haiz mv joux waac mbuo jangx taux steward naaic gorngv mbuo zuqc gunv mangc mbuo nyei zinh nyaanh fai mbuo jangx taux naaiv fai? Fai mbuo jangx taux hnangv yiem zinh dangx nyei bou mbenc zinh dangx nyei mienh oc. Ih ndorm yie daaih gorngv taux longx nyei gunv gong mienh oc. Mangc gaax maaih haaix nyungc eix leiz oc. Yie sienx gorngv mbuo dauh dauh Giduc mienh, mbuo dauh dauh, meih caux yie, mbuo nyei ziangh seix, mbuo seix longc nzengc mbuo nyei qaqv, longc mbuo nyei cong-mengh, Tin-Hungh heuc bun mbuo daaih ziangh mbuo ziangh maengc daaih benx kuv bou, benx kuv gunv gong mienh, Tin-Hungh paaiv bun mbuo nyei gong oc. Gunv gong nyei eix leiz se yiem mbuo mangc, zaah mangc Ging-Sou yiem Tin Deic Douh mingh taux Laauc Yaangh ziex nyungc Tin-Hungh heuc mbuo benx ziepc zuoqv nyei bou fai benx longx nyei gunv gong mienh oc. Ninh zoux bun mbuo yiem mbuo nyei ziangh maengc hnangv nor ziangh mbuo ziangh maengc naaic. Mv zeiz mbuo gorngv mbuo nyei ziangh maengc Tin-Hungh bun daaih naaic, mbuo mv zeiz mbuo ziangh eix mbuo nyei eix, mv baac mbuo zuqc ziangh mangc gaax Tin-Hungh hnangv nor heuc mbuo daaih ziangh benx yietc dauh kuv bou fai benx yietc dauh longx nyei gunv gong mienh oc. Yiem Siang-Ngaengc Waac, naaiv joux waac se yiem Janx-Gikc waac gorngv daaih oc. Oikonomos nziex benx gorngv benx Janx-Meigaa waac gorngv manager fai benx loz-hnoi nor, naaiv joux waac naaiv ninh longc taux, paanx taux wuov yiem biauv gunv biauv zong nyei mienh nyei huo naaic oc. Maaih mienh heuc mbuo ga'niu mangc jiex fu'jueiv nyei fai? Yie mbuo i hmuangv loc gorngv jatv, gorngv jatv gorngv, mv haih la'kuqv lorz Malachi, would you like to babysit Julie? Mbuo mienh, mbuo Janx waac caux mbuo mienh waac naaic maiv nangc fih hnangv. Mbuo mienh waac nor, tov meih tengx yie mbuo mangc Julie fai Janx-Meigaa ninh gorngv zaqc nyei oc, maaih eix duqv tengx yie mbuo dorh Julie fai? Gorngv jatv zaqc oc. Fai meih mbuo benx yiem office zoux manager fai mbuo zoux project manager, mbuo maaih camv dauh nyei. Yiem naaiv mbuo benx, mbuo gong maaic gong, kang janx maaic gong, janx cingv meih mbuo benx project manager fai benx CEO fai Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo duqv benx gong-ziouv oc, fai benx yietc dauh hlo nyei zoux gong mienh yiem zoux gong dorngx. Mv fai mbuo benx yietc dauh zieqv sic mienh yiem jiu-baang fai yiem haaix nyungc laanh yaac baac, yiem haaix nyungc baac oc. Se gorngv mbuo dau, aeqv, zeiz nyei, yie benx yietc dauh nyungc deix mienh nor, meih se benx yietc dauh Tin-Hungh nyei bou, Tin-Hungh nyei gunv gong mienh. Aa dingh mbuo, yie sienx gorngv mbuo dauh dauh naaiv yiem naaiv, dauh dauh benx Tin-Hungh nyei gunv gong mienh. So naaiv gorngv gunv gong naaic se gunv joux waac naaic, mv gunv mbuo hmuangv doic fai haaix jiex gorngv nor, fai mbuo yiem gong fai zoux haaix nyungc gong baac, Tin-Hungh heuc mbuo zoux meih mbuo gong naaic, Tin-Hungh paaiv mbuo daaih gunv. Dongh ih zanc Tin-Hungh bun jienv meih mbuo nyei gong naaic, meih mbuo Tin-Hungh paaiv mbuo zoux norm gong ih zanc norm qangx naaiv, Tin-Hungh bun njiec jauv-ziec mbuo nyei gong bun mbuo ziux goux. Yiem loz zanc naaic, se gorngv mbuo mangc loz porv mengh waac naaic, mv joux waac naaiv mingh joux taux gorngv mbuo benx bou benx gong-mienh naaic se mbuo mv zeiz wuov biauv mienh, mbuo se mv zeiz biauv-ziouv. Tin-Hungh fai mienh heuc mbuo zoux gunv gong mienh, gunv biauv zong nyei naaic, ninh heuc mbuo gunv mangc yiem biauv zong nyei jaa-dingh jaa-dorngx nyungc-nyungc, dimv sou nzaangc, dimv nyaanh. Yiem wuov zanc naaic gorngv haaix dauh zoux zuqc norm gong, ninh mbuo zuqc gunv mangc biauv zong nyei jaa-dingh jaa-dorngx oc, weic zuqc biauv-ziouv paaiv ninh mbuo gunv mangc ninh nyei jaa-dingh jaa-dorngx. Fih hnangv nyei oc, yiem Ging-Sou bun mbuo mangc taux kuv bou fai kuv gunv gong mienh naaic, bieqc hnyouv gorngv mbuo nyei ziangh maengc naaic mv zeiz mbuo ganh nyei. Mbuo tengx Tin-Hungh gaav daaih longc hnangv. Ih zanc mbuo maaih nyei qiex tauv jienv naaiv mv zeiz mbuo ganh nyei oc. Mbuo, Tin-Hungh gaav bun mbuo longc hnangv. Mbuo zieqv duqv fai mv zieqv duqv, mbuo nyei qiex ih zanc tauv jienv naaiv, mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh. Tin-Hungh ganh bun mbuo dingc cuotv seix, Tin-Hungh bun mbuo dingc nzuonx seix. Mbuo nyei qiex tauv jienv ih zanc Tin-Hungh bun mbuo gaav jienv longc hnangv oc. Bun mbuo jangx jienv oc, maiv dungx la'kuqv. Ih zanc mbuo maaih nyei ziangh maengc nyungc-nyungc, Tin-Hungh heuc mbuo daaih benx kuv bou fai kuv gunv gong mienh, bun Tin-Hungh mbuox duqv njang-laangc, bun mienh zieqv duqv Tin-Hungh. Maiv gunv ih zanc haaix jiex gorngv nor, Tin-Hungh bun mbuo zoux jienv ih zanc mbuo zoux haaix nyungc gong baac, ih zanc mbuo zoux jienv nyei gong naaic, mbuo nyei 8 to 5 gong, mbuo zoux tangh Tin-Hungh, mbuo zoux duqv nyei bun Tin-Hungh mbuox duqv njang-laangc. Maiv zeiz gorngv bun mbuo nyei gong-ziouv a'hneiv hnangv, mv baac bun Tin-Hungh mbuox duqv zipv ceng duqv njang-laangc yiem mbuo zoux nyei gong oc. Maiv gunv mbuo fongc horc mbuo ziangh hoc fu-sux yiem leiz-baaix dorngh fai yiem haaix fih hnangv nyei oc. Bun mbuo mangc da'nqaang yiem Ko^lo^si Sou da'1 zaang 15 daaih 16 gorngv, Tin-Hungh zeix nyungc-nyungc daaih yiem mbuo nyei ziangh maengc, yiem seix zaangc, yiem lungh ndiev maanc muotc ndau-beih nyungc-nyungc, Tin-Hungh zeix ziangx oc, benx Tin-Hungh nyei oc. Mbuo mangc gorngv yiem nyiemc Ging-Sou gorngv nyungc-nyungc Tin-Hungh zeix ziangx oc. Tin-Hungh yaac zeix ziangx yiem jiez gorn setv mueiz mbuo buatc yiem Tin Deic Douh fih hnangv nyei. Tin-Hungh zeix ziangx yiem gu'nguaaic ndaamv-lungh ndaamv-ndau, tin-dorngh nyungc-nyungc saeng-kuv mbuo baamh mienh oc. Liuz jiex daaih bun mbuo zieqv duqv gorngv Tin-Hungh fai Giduc benx Ziouv nyungc-nyungc. Mbuo mangc Singx Nzung Sou 24 zaang da'1 yiemc fai Yopv 41 zaang 11 yiemc. Ging-Sou mbuox mbuo gorngv nyungc-nyungc yiem naaiv baamh gen fai ndaamv-lungh ndaamv-ndau nyungc-nyungc Tin-Hungh benx Tin-Hungh nyei. Tin-Hungh zeix daaih weic ninh ganh, ninh ganh nyei. Dongh naaiv benx da'yietv norm principle bun mbuo zieqv duqv gorngv stewardship naaic, Tin-Hungh bun mbuo benx gunv gong mienh fai benx kuv bou yiem naaiv baamh gen naaiv. Mbuo se mv zeiz benx ziouv, mbuo se benx ninh nyei borng-buoc mienh, ninh nyei bou hnangv oc. Liuz, Tin-Hungh benx Ziouv zeix cuotv maanc muotc, zeix cuotv nyungc-nyungc naaic, Tin-Hungh nyei eix ninh oix zuoqc nyungc-nyungc nzuonx daaih nqaang bun ninh oc. Liemh mbuo baamh mienh fih hnangv nyei, longc ninh buoz nziaamv yiem ziepc nzaangc jaax liouc nyei buoz nziaamv, cing-nzengc nyei nziaamv zuoqc nyungc-nyungc, lengc jeiv mbuo baamh mienh zuqc nzuonx bun ninh ganh oc. Weic zuqc haaix nyungc? Yiem da'yietv Ko^lin^to da'10 zaang 31 gorngv, maiv gunv mbuo nyanc fai hopv haaix nyungc, zoux haaix nyungc yaac baac, mbuo zuqc zoux bun Tin-Hungh nyei mbuox duqv njang-laangc, maiv dungx zoux bun ganh dauh ndorpc. Weic mbuo zoux gunv haaix nyungc yaac baac, Ging-Sou gorngv nyanc fai hopv, zoux nyungc-nyungc bun Tin-Hungh mbuox duqv zipv njang-laangc oc. Tin-Hungh heuc mbuo daaih benx gunv gong mienh, benx kuv bou, gunv nyungc-nyungc dongh Tin-Hungh zeix ziangx nyei oc. Yiem mbuo nyei maengc, yiem naaiv seix zaangc oc, Tin-Hungh yaac bun mbuo maaih buonc juangc zoux gong caux ganh dauh, caux Tin-Hungh juangc gong zoux. Hnangv Baulo gorngv kuinx Ko^lin^to jiu-baang gorngv, ninh mbuo se benx caux Tin-Hungh juangc gong zoux nyei mienh. Meih caux yie fih hnangv nyei mbuo, Tin-Hungh heuc mbuo daaih benx Tin-Hungh nyei co-worker, benx benx ninh nyei juangc gong zoux nyei mienh oc. Zunh kuv fienx fai douc Tin-Hungh nyei doz, maiv gunv haaix nyungc, Tin-Hungh heuc mbuo daaih caux ninh juangc gong zoux oc. Caux mbuo Ging-Sou mbuox mbuo gorngv cuotv mingh dorh mienh jiex wuom mienh leiz ceix sai-gorx. Naaiv se mbuo caux Tin-Hungh juangc gong zoux oc. Jangx jienv mienh muoz maaih deix nyanc mbei go fai mv nyanc, gorngv haaix zanc mbuo nyanc njuov fai mv gunv naaiv yie zoux nyungc zeiv hnangv lorqc, mbuo lungh ndorm mbuo nyanc lungh ndorm hnaangx, haaix nyungc mbuo nyanc baac jangx taux Tin-Hungh nyei fuqv oc, laengz zingh Tin-Hungh. Ndaangc mbuo nyanc mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Tin-Hungh zeix ziangx nyungc-nyungc bun mbuo nyanc hopv oc. Mbuo nyanc nyei, mbuo duqv nyanc duqv hopv nyei nyungc-nyungc, Tin-Hungh zeix ziangx. Maiv zeiz yietc zaqc Tin-Hungh zeix ziangx dapv mbuo nzuih baengx, mv baac maaih ziex yiemc hnangv jangx mbuo gorngv maaih ziex yiemc mienh cingx taux mbuo nyei nzuih baengx oc. Yiem zoux ndeic mienh fai ninh mbuo zuangx jiez gorn oc, zoux liuz hnangv nor aengx maaih dongh ninh mbuo zoux njuov nyei mienh. Liuz oix zuqc aengx maaih yiem wuov ndeic fai yiem wuov zoux ziangx dorngx tor bieqc, tor bieqc wuov maaic huox nyei dorngx bun mbuo, mbuo sengx duqv mingh taux maaiz daaih duqv nyanc oc. Ndaangc mbuo duqv nyanc, maaih ziex yiemc gong nqa'haav nqaang mbuo nzunc baav mbuo mv jangx taux ninh mbuo oc zoux nyei fing-kouv. Liuz, da'nyeic, da'faam, Tin-Hungh paaiv gong. Da'yietv mbuo jangx taux Tin-Hungh zeix cuotv nyungc-nyungc. Tin-Hungh benx Ziouv. Da'nyeic, Tin-Hungh, nyungc-nyungc benx ninh nyei. Aengx da'faam, Tin-Hungh oix jauv-ziec paaiv gong bun mbuo dauh dauh. Haaix zanc mbuo jangx taux gorngv taux kuv bou, ih hnangv daaih mbuo dauh dauh nyei nqorngv-famv mbuo jangx taux mv yiemc Ging-Sou, mv norm waac-beiv naaiv oc. Buo dauh bou nyei waac-beiv oc. Ih hnangv daaih mbuo juangc mienh muoz zungv fei fangv yiemc Ging-Sou mv deix waac-beiv. Hnangv yie gorngv jiez gorn naaic, hnangv janx gorngv, I'm fascinated with the parable of Jesus. Yesu nyei waac-beiv naaic bun yie gauh haiz gauh maaih eix leiz yie doqc naaic, haaix zanc haih eix duqv doqc. Hnangv gorngv, se gorngv mbuo baeqc waac naaic mbuo gorngv hnangv nor, nziex maiv nangc maaih eix leiz fai mienh mv nangc zipv fai. Se gorngv Ziouv Yesu naaic ninh gengh Tin-Hungh nyei Dorn, ninh hiuv duqv mbuo baamh mienh nyei hnyouv hnamv naaic, ninh ndaangc ninh njaaux mbuo naaic, ninh nzengc longc gouv fai longc waac-beiv oix njaaux mbuo oc. Ih ndorm fih hnangv, ih ndorm fih hnangv nyei, longc buo dauh bou nyei waac-beiv. Hnangv yie nyungc baav naaic mbuo gorngv waac naaic, mv zeiz dongh, hnangv yie remind meih waac gorngv mbuox ninh, it's not what you say, but it's how you say it. Nyungc baav naaic dongh joux waac mv baac mbuo se gorngv mbuo ganh nyungc gorngv nor mienh mv nangc zipv. Se gorngv mbuo ganh gorngv ganh nyungc deix nor, ganh nyungc qiex fai nor mienh gauh zipv deix oc. Fih hnangv nyei. Waac-beiv nzunc baav ninh haih dorh kuv fienx mbuo gauh bieqc hnyouv deix taux oc. Ih ndorm mbuo juangc jienv aengx doqc naaiv yiemc Ging-Sou oc. Yiem Matv^taai Sou 25 zaang 14 lorz 30. Yiem 14 ninh gorngv, Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mienh yaac hnangv dauh mienh oix cuotv jauv mingh go nyei. Ninh ziouc heuc ninh nyei bou daaih yaac zorqv ninh nyei jaa-dingh jiu bun ninh mbuo goux. Ninh ei gorqv-mienh nyei banh zeic bun. Maaih dauh ninh bun 50000 zinh, maaih dauh bun 20000 zinh, maaih dauh bun 10000 zinh. Bun liuz, ninh ziouc cuotv jauv mingh mi'aqv. Duqv zipv 50000 zinh wuov dauh liemh zeih cuotv mingh zoux saeng-eix, aengx zornc duqv 50000. Duqv 20000 wuov dauh yaac fih hnangv nyei zoux, aengx zornc duqv 20000. Mv baac duqv 10000 wuov dauh cuotv mingh wetv kuotv biopv jienv bingx ninh nyei ziouv nyei nyaanh. Nqa'haav lauh nyei wuov deix bou nyei ziouv nzuonx daaih, dimv mangc ninh nyei zaeqc daan. Duqv 50000 zinh wuov dauh aengx dorh jienv 50000 ndaauh dauh bun ninh nyei ziouv. Ninh gorngv, Ziouv aac, meih bun 50000 zinh, mangc gaax naaiv, yie aengx zornc duqv 50000. Ninh nyei ziouv gorngv, Longx aqv. Meih se longx haic, hnyouv zingx haic nyei bou. Deix baav nyaanh hnangv meih goux duqv ndongc naaic longx, yie oix bun meih goux camv nyei. Gunv bieqc daaih caux yie njien-youh aqv, njien-youh maah! Duqv 20000 zinh wuov dauh bou aengx bieqc daaih gorngv, Ziouv aac, meih bun 20000 zinh yie, mangc gaax naaiv, yie aengx zornc duqv 20000. Ninh nyei bou gorngv, Longx haic aqv. Meih se longx haic, Ziouv nyei, hnyouv zingx nyei bou. Deix baav nyaanh hnangv meih zungv ndongc naaiv longx. Yie oix bun meih goux camv, gunv bieqc daaih caux yie njien-youh aqv. Duqv yietc waanc zinh wuov dauh bou bieqc daaih gorngv, Ziouv aac, yie hiuv duqv meih maiv sie haaix nyungc. Meih maiv ndortv qaqv zuangx nyei dorngx nyei yaac duqv gaatv, dongh meih maiv haaz nyim nyei dorngx meih yaac duqv siou. Yie gamh nziex haic, ziouc mingh wetv kuotv biopv jienv meih nyei nyaanh. Naaiv meih nyei nyaanh aqv. 26, ninh nyei ziouv gorngv, Meih naaic dauh waaic haic, lueic haic nyei bou aah! Meih hiuv yie maiv ndortv qaqv zuangx nyei dorngx yie duqv gaatv, yie maiv haaz nyim nyei dorngx yaac duqv siou. Wuov nyungc, meih horpc zuqc dorh yie nyei nyaanh mingh dapv jienv nyaanh lamz. Hnangv naaic, yie nzuonx daaih yie duqv buonv-zinh yaac duqv leic zinh camv nyei caux jienv niaa. Zorqv ninh nyei wuov deix nyaanh aqv, aengx bun maaih 10 norm wuov dauh, weic zuqc haaix dauh maaih deix nyei oix tipv bun ninh maaih gauh camv, ninh ziouc maaih zengc. Haaix dauh maiv maaih, liemh ninh maaih deix baav nyei zungv zuqc zorqv mingh aqv. Zorqv ninh naaiv dauh maiv lamh longc nyei bou zoi guangc ga'nyiec hmuangx nyei dorngx mingh. Ninh oix zuqc bungx-sing bungx-qiex nyei nyiemv ngaatc jienv nyaah diev. Nor mbuo daux gaux. Ziouv aac, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Ziouv meih yiem ziex dorngx Ziouv bun yie mbuo mbungh jienv zuov meih. Ziouv meih zoux ziangx meih nyei gong nzuonx tin-dorngh liuz, Ziouv meih bun naaiv deix Ging-Sou bun mbuo zieqv duqv gorngv, mouz norm hnoi mouz norm zanc Ziouv aengx daaih nqaang daaih dorh yie mbuo dongh zieqv benx meih naamh nyouz mienh. Ziouv aac, bun yie mbuo minc zinh yie mbuo zuov meih ziangh hoc bun yie mbuo haih longc dongh Ziouv bun jauv-zic yie mbuo nyei nyungc-nyungc cong-mengh zingh nyeic ziex nyungc ziex nyaanh. Yie mbuo maaih nyei nyungc yiem Ziouv daaih bun yie mbuo zieqv duqv naaiv yaac bun yie mbuo longc weic meih nyei guoqv. O Ziouv Tin-Hungh aac, bun yie mbuo maiv la'kuqv, bun yie mbuo zanc-zanc jangx jienv Ziouv Tin-Hungh ceix en ceix fuqv bun yie mbuo dauh dauh camv nyei. Ziouv aac, bun yie mbuo haih longc mbuo ziangh hoc, longc mbuo zinh zoih dongh Ziouv ceix bun yie mbuo weic meih nyei guoqv oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, ih ndorm yaac tov Ziouv Tin-Hungh dorh benx Singx Lingh dorh mbuo haih bieqc hnyouv naaiv deix Ging-Sou waac. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Yie mbuo Ziouv Tin-Hungh Singx Lingh dorh yie mbuo haaix nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mbuo doqc liuz norm waac-beiv nor, mienh muoz haiz haaix nor hnamv? Yietc nyungc bun mbuo longc jienv qiex ndaangc mbuo bieqc muangx muonc oc, longc jienv nyei dorngx oc. 14 zaang oc, 14 yiemc, Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mienh yaac hnangv dauh mienh oix cuotv jauv mingh go nyei. Janx gorngv, again, it will be like a man going on a journey. Hnangv nor, se gorngv mbuo doqc haiz gorngv yaac fai gorngv again nor, mbuo zieqv duqv haaix nyungc? Ninh borqv taux dongh jiex daaih wuov zaang wuov, 24 zaang, 25 yiemc, da'yietv zaang mingh taux 13 yiemc, se gorngv mbuo doqc nor, hnangv ndorm mbuo baaix nyei nzung, Tin-Hungh heuc mbuo zuov jienv, mbungh jienv, zuov jienv. Maiv hiuv duqv Tin-Hungh haaix zanc daaih, ninh gorngv heuc mbuo zuqc mbungh jienv zuov jienv oc. Maiv dungx hnangv deix biaa dauh hngongx nyei m'sieqv dorn. Zuov Ziouv wuov siang-laangh daaih ziangh hoc mbuo cuotv gorngv mingh mangc mbuo nyei youh nzengc mi'aqv, mv duqv mbenc, weic zuqc mbuo mv duqv zorng-mbenc oc. Naaiv yiemc 14 naaiv ninh se borqv taux dongh jiex daaih wuov oc, hnangv jiex gorngv nor oc. Ziouv Yesu duqv porv mengh longc waac-beiv yangh wuov 10 dauh siex dorn-yaang nyei waac-beiv gorngv liuz ninh bun heuc mbuo zuqc mbungh hnyouv zuov jienv ninh daaih liuz ninh aengx borqv bieqc 14 naaiv ninh aengx gorngv jienv heuc mbuo, dongh mbuo zuov nyei ziangh hoc naaiv mbuo zuqc hnangv nor zoux oc. What should we do with our lives while we wait? Mbuo mangc movie mangc haaix nyungc naaic, ninh maaih main cast, maaih wuov supporting cast, maaih gengh dongh wuov longc jienv nyei mienh, พระเอก maaih นางเอก liuz maaih deix wuov borng bun mienh oc. Hnangv nor, mbuo buatc gorngv yiem 14 yiemc naaiv gorngv a man going on a journey, hnangv dauh mienh oix cuotv mingh jauv mingh go nyei. Mv dauh mienh naaiv haaix dauh? Se gorngv mbuo mangc se beiv taux Ziouv Yesu ninh nzuonx tin-dorngh mingh oc, ninh zoux ziangx ninh gong ninh daaih nqaang nzuonx Zaangc Diex wuov mingh oc. Da'nyeic, 14b yaac gorngv, call his servant, heuc ninh nyei bou daaih. Ninh nyei bou naaic haaix dauh, haaix nyungc bou? Beiv taux mbuo Giduc mienh, meih caux yie oc. Liuz, yiem 14b yaac gorngv, entrust his wealth to them, zorqv ninh nyei jaa-dingh jiu bun ninh mbuo goux. Jaa-dingh Haaix nyungc? Se beiv taux nyungc-nyungc dongh Tin-Hungh jauv-ziec bun mbuo nyei oc, mbuo nyei ziangh maengc, mbuo nyei nyungc-nyungc mbuo maaih nyei, mbuo qiex, mbuo nyei zingh nyeic, mbuo nyei cong-mengh, nyungc-nyungc Tin-Hungh bun daaih nyei nyungc-nyungc oc. After a long time, the master of those servants returned. Nqa'haav lauh nyei wuov deix bou nyei ziouv nzuonx daaih. Yaac hec nyei hnangv mv zuqc gorngv oc. Se beiv taux dih hnoi nqa'haav hingv Tin-Hungh, mouz norm hnoi mouz norm zanc Tin-Hungh aengx daaih nqaang daaih oc. Janx nor gorngv taux gorngv second coming, Tin-Hungh daaih nqaang daaih da'nyeic nzunc wuov oc. Liuz bun mbuo mangc taux mv diuh gouv naaiv maaih haaix nyungc bun mbuo taux mbuo nyei ziangh maengc, bun mbuo haaix zanc mbuo doqc Ging-Sou nor, mbuo mv daan bieqc hnyouv gorngv Ging-Sou gorngv nyungc, wuov zanc fiev Ging-Sou nyei ziangh hoc naaic hnangv nor, yiem lamz hnangv nor liuz, mbuo bieqc hnyouv Ging-Sou nyei kouv-nyouz hnangv nor liuz, mv nzunc naaiv se mueiz mbuo hnangv nor daaih longc mbuo nyei yiem ziangh maengc oc. Mv zeiz doqc liuz hnangv, mbuo hiuv yiem nqorngv famv, mbuo gorngv, Ov, mv yiem Ging-Sou naaiv hiuv yie jangx duqv nyei, haih feix fangv yiem Ging-Sou, yie haih quote mv yiem Ging-Sou. Maiv gunv meih haih quote yiem Genesis to Revelation fai yiem laauc-yaangh mingh taux Tin Deic Douh, se gorngv mbuo maiv duqv daaih longc yiem mbuo nyei ziangh maengc, mbuo hiuv nyei mbuo zaangh naaic, hnangv wuov mbuo nyei computer longc memory wuov zorqv dorngx hnangv oc, longc wuov waste nyei space hnangv oc. Daaih zaangh yiem mbuo nqorngv famv guangc dorngx hnangv, maiv lamh longc se gorngv mbuo mv duqv daaih longc mbuo nyei yiem mbuo nyei norm zinh nziouv hmuangx nyei maengc. Maiv gunv meih ndongc haaix guai, ndongc haaix cong-mengh, meih jangx, meih nzamc Ging-Sou ndongc haaix liouc mv baac se gorngv mbuo maiv duqv daaih longc, maiv biux mengh yiem mbuo nyei ziangh maengc, maiv maaih haaix nyungc eix leiz. Hnangv nor ih hnoi bun mbuo jangx taux, bun mbuo mangc taux naaiv norm waac-beiv se maaih haaix nyungc eix leiz bun taux mbuo nyei ziangh maengc oc. Porv mengh taux ih hnoi nyei Ging-Sou. Mv dauh Ziouv bun paaiv ninh jaa-dingh jaa-dorngx bun, se gorngv mbuo mangc mbuo mienh Ging-Sou, laengz zingh wuov faan waac, faan Ging-Sou mienh ninh bun jienv porv mengh nyei waac. Yietc talent fai yietc talent mbuo mienh waac, denarius, se beiv taux, se gorngv mbuo daaih beiv, ninh mbuo gorngv, faan Ging-Sou mienh gorngv beiv taux 15 hnyangx zoux gong nyei gong-zinh. Yietc talent naaic, yietc talent naaic, dongh naaic camv orqc. Hnangv se gorngv dongh wuov biaa dauh wuov deix naaic, mbuo ganh zoux, mbuo ganh zoux lengc mbuo hiuv orqc, dongh i dauh wuov deix, maiv gunv yietc dauh bun ninh dauh ziouv paaiv bun yietc norm jiem dauh mv baac se gorngv mbuo daaih funx benx nyaanh se benx 15 hnyangx zoux gong nyei gong-zinh. Ziouv ninh, dauh ziouv ninh hiuv duqv paaiv bun ei gorqv-mienh nyei banh zeic. Maaih dauh bun biaa waanc zinh, maaih dauh bun i waanc zinh, maaih dauh bun yietc waanc zinh. Maiv bun camv bun zoqc, weic zuqc Ziouv hiuv duqv mbuo, Ziouv hiuv duqv gong-mienh haaix dauh maaih banh zeic zoux duqv mbu'ziex orqc, Ziouv hiuv orqc. Se gorngv dongh deix bou beiv taux duqv yangh gorngv duqv yietc waanc zinh wuov dauh orqc, ninh maiv zoux ninh gong mingh se ninh mv maaih nyungc gorngv waac jaiv sin nyei waac. Mv zeiz gorngv ninh duqv camv haic, ninh duqv yietc waanc zinh hnangv. Ninh maiv duqv mingh zornc se weic zuqc ninh, dangh mbuo mangc muonc deix, zuqc ninh gamh nziex lueic daaih fai? Fai ninh nzorng dauh ziouv fai? Hnangv jangx mbuo gorngv talent fai ninh yietc waanc jiem, yietc waanc zinh naaic beiv taux haaix nyungc? Beiv taux zingh nyeic fai nyungc-nyungc Tin-Hungh bun mbuo nyei, jauv-ziec mbuo nyei. Dongh Tin-Hungh ceix bun mbuo nyei yietc zungv fuqv, hnangv nor longc Tin-Hungh nyei fuqv, zuqc taux ninh daaih nqaang nyei ziangh hoc. Longc jienv jiex hnangv jangx gorngv, bun mbuo jangx jienv oc. Maiv zeiz gorngv mbuo duqv camv duqv zoqc. Hnangv gorngv mbuo baamh mienh hnyouv nor, Ziouv paaiv wuov dauh duqv biaa waanc zinh, maaih dauh duqv i waanc zinh. Mbuo Tin-Hungh bun yietc waanc zinh hnangv. Maaih deix mbuo nziex hnangv muonc mbuo gorngv, dauh Ziouv naaic mv baengh fai? Wuov dauh zoux i juangc gong zoux duqv biaa waanc zinh, yie meih bun nduqc waanc zinh hnangv. Longc jienv nyei waac se mv zeiz gorngv bun camv duqv camv duqv zoqc, mv baac dongh mbuo maaih nyei, mbuo duqv nyei naaic, mbuo hnangv nor dorh mingh longc, hnangv mingh dorh mingh zornc. Tin-Hungh bun mbuo nyei fuqv, Tin-Hungh bun mbuo nyei en, bun mbuo nyei zingh nyeic, mbuo hnangv nor dorh mingh longc weic Tin-Hungh nyei guoqv. Hiuv duqv gorngv mienh muoz maaih camv dauh nyei, maaih camv nyungc zingh nyeic nyei. Maaih dauh baav aengx zoqc yaac Ging-Sou mbuox mbuo ndongc haaix yaac zuqc maaih yietc nyungc. Maiv gunv meih duqv 10 nyungc zingh nyeic fai, duqv biaa nyungc zingh nyeic fai i nyungc zingh nyeic fai yietc nyungc zingh nyeic, Tin-Hungh bun daaih meih oix zuqc longc. Tangx ti meih haih zoux, meih longc haih longc duqv nyei, bun Tin-Hungh nyei guoqv buangv lungh ndiev, bun Tin-Hungh nyei mengh buangv sing buangv lungh ndiev oc. Mbuo hiuv nyei, Ging-Sou mbuox mbuo, Tin-Hungh mouz norm hnoi mouz norm zanc hnangv wuov deix biaa dauh ziepc dauh, 10 dauh njang nyei waac-beiv nor, mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh haaix zanc daaih, daaih nqaang daaih, mv baac mbuo zuqc mbungh jienv. Mbuo hiuv nyei gorngv Tin-Hungh aengx daaih nqaang, Yesu aengx daaih nqaang daaih nzunc, mv hiuv haaix zanc, mbuo mv hiuv hnangv. Ging-Sou mbuox mbuo zuqc mouz norm hnoi mouz norm zanc, hnangv nor mbuo zuqc mbungh jienv oc. Mv zeiz gorngv, mv zeiz hnangv wuov zunh jaav nyei doz guanh maaih deix naaic, ninh mbuo ganh cuotv mingh oc, ninh mbuo guanh gorngv, O, haaix norm hnoi haaix norm zanc Tin-Hungh daaih aqv. Maaih deix ninh mbuo zoux ninh mbuo ganh daic fai maaih deix ninh mbuo ganh zunh jaa-douz fai? Fai mbuo zuqc cuotv nzengc mbuo nyei gong mingh, benx yietc zungv fu-sux Tin-Hungh nyei mienh fai? Tin-Hungh maiv heuc mbuo hnangv naaiv zoux. Tin-Hungh heuc mbuo, ih zanc mbuo maaih jienv nyei gong, mbuo zoux jienv nyei gong naaic aqv. Tin-Hungh heuc mbuo zoux dongh mbuo, Tin-Hungh heuc mbuo duqv zoux nyei gong ih zanc zoux jienv naaiv bun Tin-Hungh mbuo duqv njang-laangc, duqv zipv ceng, longc Tin-Hungh bun daaih nyei zingh nyeic, Tin-Hungh nyei fuqv, zoux buangv mbuo nyei cong-mengh, zoux Tin-Hungh bun daaih nyei oc. Weic mbuo hnamv Tin-Hungh, weic zoux bun Tin-Hungh, bun Tin-Hungh mbuo duqv njang-laangc oc. Maiv gunv haaix yiemc gong, haaix nyungc gong oc baac, dongh mbuo buatc dongh duqv yietc waanc zinh wuov dauh bou oc, ninh hnamv jienv maiv oix bun ninh ziouv nyei nyaanh ndortv. Se gorngv mbuo mingh fangx wuov nyaanh lamz fai mingh zoux hnangv ih jaax mbuo beiv gorngv zoux stock fai oc, nziex haih ndortv. Nziex ninh hnamv jienv gorngv, ninh nyei ngorc fai ninh hnamv jienv gorngv, ninh maiv oix ninh ziouv hemx ninh fai ninh duqv biopv jienv. Zien-zien Tin-Hungh heuc ninh oix zuqc dorh mingh zornc, longc Tin-Hungh bun nyei dorh mingh aengx zornc duqv gauh camv deix. Mv baac haaix zanc Tin-Hungh heuc mbuo zoux hnyungv, mbuo maiv dungx gorngv jaiv sin waac fih hnangv oc. Hnangv dauh duqv yietc waanc zinh naaiv, ninh maaih jaiv sin waac camv nyei. Mbuo jangx jienv hnangv mbuo gorngv nor, Tin-Hungh, nyungc-nyungc Tin-Hungh zeix daaih, mbuo nyei zingh nyeic, mbuo nyei en, Tin-Hungh bun mbuo nyei fuqv ziex nyungc naaic, Tin-Hungh zeix bun mbuo hnangv. Mbuo maiv zeiz benx ziouv, mbuo benx ninh nyei bou hnangv. Oix zuqc bieqc hnyouv ndaangc da'yietv, the first principle of stewardship, mbuo se maiv zeiz ziouv, mbuo se benx bou. Tin-Hungh paaiv mbuo benx bou, ziux goux ninh nyei jaa-dingh jaa-dorngx hnangv. Hnangv nor nor, se gorngv mbuo oix bun mbuo nyei ziouv, mbuo nyei a'hneiv, mbuo nyei Tin-Hungh a'hneiv, mbuo oix zuqc zoux taux dongh mbuo nyei banh zeic, mbuo nyei qaqv Tin-Hungh bun daaih zoux duqv longx taux daauh taux mueiz oc. Se gorngv mbuo hnangv dauh duqv yietc waanc zinh wuov dauh bou, lorz jaiv sin waac gorngv fai hnangv dauh dorn-faix dingx laaih wuov oc, ninh die paaiv ninh jaa-sic dorh mingh guangc zornc zaaux nzengc fai? Se gorngv mbuo longc maiv horpc Tin-Hungh nyei nyungc-nyungc dongh ninh jauv ziec bun mbuo nyei ga'naaiv, nzunc baav mbuo Tin-Hungh zuqc dingc zuiz hnangv dauh duqv yietc waanc zinh dauh bou nor oc, Tin-Hungh nziex dingc ninh zuiz. Bun mbuo jangx taux, se gorngv mbuo doqc mv deix waac-beiv, bun mbuo jangx taux duqv porv taux i dauh mienh nyei i nyungc fiem-fingx zuov taux Tin-Hungh da'nqaang nyei ziangh hoc oc. Nziex hnangv nor gorngv, da'yietv dauh, ninh zorng-mbenc zuov jienv hnoi-hnoi ging hnyouv zuov jienv Tin-Hungh, aeqv, dorh dongh Tin-Hungh bun nyei, maiv gunv 5 waanc fai 2 waanc nyei waanc zinh duqv mingh zornc, aengx duqv leiz zinh. Beiv taux mbuo, Tin-Hungh bun mbuo nyei ga'naaiv, bun mbuo mingh longc weic Tin-Hungh nyei guoqv. Dongh mbuo zuov ziangh hoc naaiv, da'nyeic dauh, da'nyeic norm fiem-fingx se maiv maaih hnyouv guaax taux Tin-Hungh nyei guoqv. Maiv gunv jiu-baang maaih gong maaih haaix nyungc baac mv guen taux yie, ninh mbuo maaih mienh camv mingh zoux duqv lorqc, yie mv zuqc zoux, yie mv zuqc zoux, mingh zunh kuv fienx fai zoux Tin-Hungh gong, maiv guen zuqc yie. Maiv maaih hnyouv guaax taux Tin-Hungh fai jangx taux Tin-Hungh benx Ziouv dauh. Naaiv dauh aqv, se gorngv mbuo maiv hnamv longx, maiv mbungh jienv nzunc baav mbuo zuqc dingc zuiz hnangv dauh bou nor. Mbuo haaix zanc mbuo hnamv taux mbuo nyei mauv, mbuo jangx taux gorngv Tin-Hungh ninh oix winh bun dongh ziepc zuoqv nyei bou, ziepc zuoqv nyei mienh, dongh longc dongh Tin-Hungh bun mbuo nyei zingh nyeic, bun mbuo nyei zinh zoih, bun mbuo nyei ziangh hoc, ziex nyungc Tin-Hungh bun mbuo nyei fuqv, jauv ziec bun mbuo, mbuo zuqc longc weic Tin-Hungh nyei guoqv oc. Ging-Sou ziex nyungc, ziex norm dorngx heuc mbuo zuqc zunh Ziouv nyei kuv fienx, ziangh biouv gitv. Se gorngv mbuo maiv zoux yietc nyungc sueih sic yiem, fai mbuo maiv dorh Tin-Hungh nyei zingh nyeic dongh Tin-Hungh zeix bun mbuo nyei, dorh mingh longc weic ganh dauh fai fu-sux Tin-Hungh fai, Maiv dungx hnamv jienv gorngv Tin-Hungh aengx wuonh bun mbuo hnangv dongh wuov mbuo nyei doic, dongh wuov ziepc zuoqv nyei wuov deix wuov oc. Yie hnamv dangh mbuo mouz dauh mienh, haaix zanc Tin-Hungh bun mbuo nyei ziangh hoc nzengc nyei norm baamh gen, yie hnamv dangh mbuo mouz dauh mienh nyei mauv se mouz norm hnoi mbuo haih duqv haiz Tin-Hungh nyei waac, Yesu nyei waac gorngv, Longx aqv. Meih se longx haic, hnyouv zingx haic nyei bou. Gunv bieqc daaih caux yie njien-youh aqv. Yie hnamv daaih naaiv se benx mbuo, hnangv mbuo nyei, hnangv jangx gorngv mbuo nyei motivation, mbuo nyei inspiration, cui mbuo, bun mbuo maaih qaqv fu-sux Tin-Hungh hnoi jiex hnoi, muonz jiex muonz oc. Bun mbuo jangx jienv, maiv zeiz mbuo fu-sux se weic duqv njoux, mv baac weic mbuo baeqc baeqc Tin-Hungh en bun mbuo duqv njoux daaih. Tin-Hungh en bun mbuo, mbuo zuqc aengx wuonh Tin-Hungh en bun mbuo, dongh Tin-Hungh jauv ziec bun mbuo nyei nyungc-nyungc. Maiv gunv ziangh hoc fai zinh zoih fai zingh nyeic fai Tin-Hungh bun mbuo nyei maaih nyei haaix nyungc, mbuo daaih longc fu-sux Tin-Hungh oc. Maaih norm hnoi mbuo duqv haiz gorngv, Tin-Hungh mbuox mbuo gorngv, Longx aqv. Meih se longx haic nyei, hnyouv zingx haic nyei bou. Mienh muoz oix haiz nyei joux waac nyei fai? Nziex ganh oix haiz hnangv, maiv dauh haiz oc. Mbuo nyungc naaic mbuo mv haih dingc oc, yiem Ziouv ganh dingc bun mbuo oc. Ih zanc minc zinh mbuo zuov Tin-Hungh daaih nqaang ziangh hoc naaic, mbuo zoux hnangv jiex gorngv mbuo zoux dongh mbuo haih zoux duqv nyei. Mbuo duqv haiz fai maiv duqv haiz, yiem Tin-Hungh ganh paaiv oc. Zingh nyeic Tin-Hungh ganh bun taux mouz norm hnoi oc. Tin-Hungh daaih siemv zuiz nyei ziangh hoc taux norm hnoi, maaih deix duqv haiz, maaih deix corc gorngv hnangv Ging-Sou gorngv, ngaatc jienv nyaah nyiemv fai ngaatc jienv nyaah diev. Yie hnamv daaih mbuo mv maaih jaiv sin nyei waac oc, weic zuqc mbuo hnoi-hnoi haiz Ging-Sou nyei waac njaaux jienv mbuo, ging jienv mbuo oc, mbuo mv maaih jaiv sin nyei waac aqv. So, haaix laai setv mueiz waac naaic se, meih se benx wuov dauh kuv gunv gong mienh fai? Meih se benx wuov dauh kuv bou fai? Naaic maaih ganh haih caux Tin-Hungh dau hnangv oc. Se tov ih hnoi Ging-Sou waac dunh yunh yiem mbuo mouz dauh nyei maengc, hiuv duqv mbuo haiz jiex nyei. Wuov zanc mingh doqc sou horqc dorngh, fin-saeng gorngv, haaix zanc meih mbenc Ging-Sou naaic, oix zuqc mbenc hnangv meih nyei nqa'haav laai norm wuov nzunc nyei zunh doz waac. Ih hnoi benx nyei nqa'haav laai zunh doz waac oc. Bun mbuo zieqv duqv gorngv, fin-saeng aengx gorngv, kuv doz naaic mv zeiz gorngv mbuo zunh baac leiz haiz duqv mienh mbaix buoz, o, meih zuqc duqv doz haic, longx haic, kuv muangx haic, mv zeiz hnangv nor oc. Fin-saeng gorngv, kuv doz naaic aqv, maiv zeiz zunh bun mienh nyei normh duqv haiz hnangv wuov music fai bun mienh duqv kuv muangx kuv haiz hnangv. Mv baac kuv doz naaic aqv, zunh bun mienh nyei maengc duqv tiuv, Ging-Sou nyei waac duqv tiuv oc. Bun mbuo jangx jienv, yie haaix zanc yaac mbenc Ging-Sou nor, a'loc jangx jienv nyei fin-saeng nyei waac jauv zic bun gorngv maiv dungx la'kuqv. Maiv zeiz mbenc daaih gorngv daaih kuv muangx nyei fai wuov duqv mienh ceng fai duqv mienh haiz gorngv, hiuv duqv gorngv nzunc baav naaic yie se daaih daux gaux tov Tin-Hungh hnangv ga'naaiv aav laanh maiv haih gorngv waac, gorngv waac yaac ngamv ngutv nyei, mv baac Tin-Hungh gorngv joux ziec hnangv jiex gorngv naaic, Tin-Hungh jauv ziec gorngv paaiv bun jiu-baang maiv nqemh benx yietc dauh Tin-Hungh nyei bou, se taan Ging-Sou. Yie zuqc ndaam-dorng oc, Tin-Hungh bun jauv ziec nyei gong se dongh yie haih zoux duqv nyei mbenc, benx nqa'haav laai wuov nzunc zunh doz waac oc, bun mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh nyei waac maiv gunv haaix dauh zunh oc, fih hnangv nyei daaih douc Tin-Hungh nyei doz oc, fih hnangv nyei. Laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo hiuv duqv gorngv haaix zanc gorngv mv hiuv duqv, haaix zanc yaac mbuo daaih haiz Tin-Hungh nyei waac lorqc. Hnangv yie loc gorngv maaih norm waac-beiv, maaih dauh janx yangh mingh wuov Janx-Kaeqv bung zunh doz, zunh baac doz, wuov dauh gorngv naaic gaax, meih maaih hnyouv siang-waac gorngv fai? Hnangv hnoi haic gorngv, gorngv Ziouv Yesu hnamv meih, hnangv hnoi gorngv Ziouv Yesu hnamv meih. Liuz dauh janx fin-saeng naaic gaax, meih a'hnoi nyanc hnyouv hnaangx? Yie nyanc hnaangx. A'hmuangx meih nyanc hnyouv hnaangx? Yie nyanc hnaangx. A'ndorm meih nyanc hnyouv hnaangx? Yie nyanc hnaangx. Mbuo Tin-Hungh nyei doz naaic mbuo maiv haih simv oc. Hnangv hnoi mbuo daaih gorngv taux Ziouv Yesu hnangv oc. Tin-Hungh nyei doz naaic daaih hnangv nor hnangv. Mbuo maiv gunv haiz yietc baeqv cin nzunc yaac, mbuo weic zuqc mbuo baamh mienh maaih deix normh bieqc, maaih deix normh hoz. Hiuv duqv mbuo gorngv haiz norm njanc siqv, norm nquan nyei norm hongc hoz mv baac lorqc. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv juangc jienv haiz Tin-Hungh nyei doz. Laengz zingh Tin-Hungh, hnangv nor mbuo juangc daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Ziouv bun qangx yie mbuo ih zanc maaiz jienv nyei qiex.